Kheroni Range Forest atum thengpi kanghu aphan nepchek pen tangka ajoine lo thuplot. Upper Deopani ahavar along sarpimar kangbom mate sarpimar anut kaprek along kachokadun. Kheroni Range Forest atum thengpi kanghu aphan nepchek pen tangka ajoine lo thuplot. Nijang Karbi Anglong kaparlo Kheroni Southern Range arlo Kheroni Ingnam Raikom Saikhi atum dode sangse pen kachepaduk ajok patowe ajo baji 12 ra achitim thengpi kanghu agari pen thengpi kanghu abangphu aphan kenep ponlonglo lapen Ingnam Raikom atum kachepadukpik pen ajok tangka ajoine pen lo thuplot. Kachingnang chek amen Bidya Sing Ronghang lapen apo amen Karlirang Sing Ronghang lapen arong amen Langmepi Rongkimi pusi Ingnam Raikom Saikhi atum pen pachinipon. Ingnam Lerseng alir alon kelang menei pulote Karbi Anglong henlo, bonta nonke lapu kali. Ajovang arnivang thengpi kanghu pen chenglok ason ason ahormu anta kanghu kethum thai ajok nonke Lerseng apirthe non sampridang ason nangmandetlo. Sonsi pini Paipai achiklo niphai 9 ajo porphai 12 malom Jirikindeng Forest Beat in charge lapen ari sangho atum pen patrolling dambom ahut Taseng arong along kanghu athengpi Tata Mobile Yudha gari ihum keneplong. Lapen Kheroni Southern Range Forest asai hem along birta nangpalisi ATH Ranger Jasira Ronghang lapen ari sangho atum pen damsi Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo. Kachingnang chek agari registration number lake AS02CC 1143. Lapen athengpi lake Phangakunda athengpi pusi pangthekpon. Lapen Kheroni Southern Range Forest Rajusap arlo ta kekang along ihum Tata Mobile ihum keplaktang athengpi nepponlong adap porphai 4 malomsi neppon. Lapen athengpi along inut Bidya Sing Ronghang pu abangphu kachingnang dun pen Raikom Saikhi atum pen keneppon. Athengpi lake Lokong Korong kadokave kibi 70 doji lapen bajar ador 340 damji pusi ATH Ranger pen ningjepon. Kachingnang chek agari registration number AS31C 0854. Tuve 12:30 malom, apu Jirikindeng pen arjulong, lapu Kailas Mess pu, lapu pini Forester 1, on Jirikindeng beat in charge lo. Alanglisi atu ini tong inform nangpilo, jadak pilo, thengpi long, la gari neplong chek pulo, amat la inform det pi dak pen ko staff kothai si laso gari abang vandetlo dak. Ke kaprek abang ke nelitum ke lason night duty lapu reserve forest nelitum damver titi. Lasi nelitum abang ke normal night patrolling dambomlo. Mane by foot si dambomlo, kengkung dambomlo, anke nelitum hu kekang malom alam, kekang malom alam ason gari a-lead, gari a-track hai mane riponbom dambomlo, amat ekta adim along abang, mane fresh lead theklonglo, amat nelitum abang ke ambush detlo. Ambush det aphi non ason, lason rasta along, rasta adung si nelitum ke ambush lo man mati di. Amat lapu gari pen inut amonit bike pen vanglo. Amat alangliphan abang ke lapu kopi aphansi an ajo le kevang ma. Amat alangliphan abang ke lapu amatsi nangnep cheklo, laphan abang ke nangpi dorkar lo, ya le. Amat lasi alangliphan arjulo, nangli chini ma chinine. Tak pini dobom ma, ya lo, amat alangli ta pulo, chinine neli ke, sitame arjulong, ya lo. Lasi alangliphan ta nangli ta nangdun-ik detnon. Kodam adim do, nangthan-iknon. Pu alangli pen nelitum sop damrapetlo, amat kekan malom la potholes do, la langbung hai do, amat gari abang kusi lok yat agari. Amat nelitum abang hadak kedam longloklo. Kedam longlok aphi, nelitum hadak masi seize detlo, agari pen, thengpi pen, amat lapu tractor hanglo, ajat hanglo, amat lasonsi nelitum dak office along vanpidetlo. Okay. Tuve reserve arlo abang ke hati poila si kelong. Anke market value ke kan bak dolo, ha? 20 to 30 lan bak dei. Anke a-KB ke 70 KB lan bak ke doji. Pam hala nelitum theklong ke, inut aphan handcuff si ke, pebondong theklong, lasi laso aphuthak kosonlo la. Lasi alangliphan abangke nelitum ke la rasta alongsi theklong apot, nelitum ke, nelitum ke reserve arlo ke mojok le lut sitame gari noi, ajat noi, nelitum ke atum abangke nepon. Lata ajo apor, pi hala nelitum abangke suspect detlo. Lasi alangliphan ke van-ikdetlo ladak. Lasi dak investigate lo, ajat lo, alangli statement enlo, ajat lo. Lasi non pini investigate bom. Kali, aphuthak nanglitum karju ateng pen nanglitum dak longle lo mati. Lasi non la alangliphan kopilo nanglitum pi ke. Challan pi ma nanglitum? Alangliphan la nanglitum kenep long abangphu aphan nanglitum challan pidet pu ma mate lup lo di lason abang si sik pine tum. Challan kali, nelitum abangke mo further investigation aphan. Non alangliphan abangke lason jima pensi alangliphan ke lutdetpo. Anke mo ako pini mane hapunat alamthe pini alamthe dolo pulote alangliphan ako hangthulipo, ako investigate bom. Challan pipedet mane nelitum ke mane lason lo huladak kedo atum, unit kedo atum. Thengpi thengphrang ke nelitum ke bosai nai. Lasi jodi alanglitum le chibujije pulote nelitum ke action ke en nanglek nangpo. Abang kenep long ke abangphu amen koson? Alangli amen ke Bidya Sing Ronghang. Arong ke? Arong ke Langmepi, Rongkimi. Arta ke? Arta ke 33 ason bang. Apo pa amen chini ma nanglitum? Apo abangke chevoilo pulo hala Sing Ronghang pu. Apai amen ke? Alangli apai amen abangke chinine. Karbi Anglong along sarpimar mate sarmar kachokat mate sarmar sarpimar kangbo pu alam keklang-o aphi ta lasonsi inut asomar bangphli asarpimar Sima Terangpi pu arloso apinan lapen asomar aphan chibi kangkok pen kaprek kapinso along chokadunjui. Laso ajok apinan Lunse Rongphar lapen asomar bangphli atum ningduk pen manghu pronglo. Lasonsi Lakha 24 Deopani constituency kaparlo Upper Deopani ahavar Kehai Rongphar arong amekar Lunse Rongphar achor kaprek along kekadunjui pu abirta longsi pherangke atum ahok alam kelongji aphan ahem an humri dam hadak pen birta kelongpon atengke Lunse Rongphar abang kam kangdat kedam aphisi Lunse Rongphar achor Sima Terangpi aphan kaprek kapinso pen kachingki chonghu pusi birta longpon. Lapen ephong phongni ke ahem anta kachehang dolo pusi kachinidun atum pen nangthandun. Lapen labangso arloso kekadun longlok atheke alangli rideng phone ehum do, alangliphan phone nampipe ako ke lason kamatha thekpon longle, bonta phone ke-en pen amatsi kamatha keprek puta hadak arat atum pen nangpachinidun. Lapen anparta apinan abang kam kangdat kedamjui ajok alangli piso abang ninghang alingsi choklem rong. Lunse Rongphar hem kachevang ahut apiso phone kachingki kesikpik theklongsi apinan aning thisi akecheng phongni ardeplo lapen amatsi arloso abang hem pen damjuilo. Alangli hem pen kebar lake Paipai 7 arni pusi hem asor atum pen chethanpon. Anparta alangli chor lapen asomar lapen rong asar akorte atum anta hem pen kebarjui Sima Terangpi aphan nahok le do sita puthot hem kachevang thura aphrang ason thakthak dothak rapetang pusi chiningripon. Lapen hamphang asong atum lapen jirpi jirpo do-an atum ta jongsi bangso arloso aphan theklong pulote nelitum aphan nangbirta ikvek tha pusi birta achatai along chiningri chepaklangpon. Pini abirta angdon pen lang-ik. Nanglimen chethan-ik tha te? Lunse Rongphar. Nangli rong amen ke? Kehai Rongphar, Upper Deopani. Nelitum birta kelong ateng pute nangli hem asor hem pen damjui pu alam ko-an ahok lo? Labang ke ahok lo, neli ta joni nini lo, hem dak hem pen kave. Ante nanglitum asomar abang ko-an? Bangphli. Oh, ante hem pen kebarjui nangli chor amen ke koson ning ne? Sima Terangpi. Tangte alangli nangli chor ahem, api apo ahem ke konat iklo ne ho? West Dongkamukam pu. Oh. Sitame itip ta nangchipon pila. Oh, tangte nanglitum kachipachor ke ko-an aningkan bak dopo? Ningkan 12 lo. Ningkan 12 lo dei. 2012 aningkan December 12 tarik si neli chepachorlo Sima Terangpi aphan. Oh, ningkan 12 chepachordet aphi sitame nangli NAC sitame a-ong ahem abang damlongle la? Damlongle, dampo sitame alang abang nangthangthip titi. Ante non hem pen kebar ijui alamthe abangke nanglitum kopine hem kachebohong ason do ma? Kachebohong mane lason ajat alang abang kechokche choklem chomatha chokchedetlo. Aphrang pen ta neli ta alangphan chethanbom chemumbomlo. Sitame alangphan map diya pen dolinbomlo neli. Sitame neli ke actually abangke hem dodunde angtan si do. Mane hem ta rong ta chongdat thaive, chotelo thaive, osomar hem rit do nangji pu alam lo he. Lasi neli angtan si kangdat dam, Kohima si kangdat kedo. Chiklo jon pen itip pini ba hopta bak hem nangdopo ako chedam thujui titi ajat. Amatsi alang abang kopine koson pen ne laso phone namlok pen ajoine amatsi konane wrong number tangho, konane kachingki pinso kachiphat tangho pu amatsi laso adhura chepuri thu ong mane ke neli hem chevang thu ahut ta adhura chepuri lok hingyang lo. Lasi asap oke neli ta ingcheklo. Ingcheklo, ardep prat prat pen mane ke katjuilo, katjuilo. Oh, labangso nangli chor abang kaprek apinso pen kachingki labangso alam akam abangke mane ani dingkloi pen ansi alangli choklembom lapu ya lo bo? Oh, ningkan isi lo pu tang. Apinso aphan karju ke. Oh, nanglitum la non kechokat. Proof si long unde. Oh, non kechokat dunjui apinso aphan ta nanglitum chingki long-iklo ma? Oh, chingki longlo. Oh, oh. Alanglitum ahem ke konat? Umrangso. Umrangso. Sitame neli ta theklongle pinlang, Teron asangho pu. Oh, tangte nanglitum non nangli pen kematha dun ke kosonlo, nanglitum jongjung pen tong kechiri dunji aphansi kematha ma mate ladak organization asonsi Women Justice do, lapen KSA do, lapen kaprek kaprek asong do dak alanglitum pen tong kerap kechehang pen tong angti si tong kiri dunji pu tong ning kehanglo? Neli ke angton aphan ta kerap chehanglo he. Ajat pen non ta number ipidun tha, chokchelo, thengthelo. Hem pachevang non osomar ta la, arloso ta bihek lang, osomar lang abang ave. Neli le hem do rong pute osomar aphan ke jopa daba an ke komatsi giri pipo ma. Lalo he jo. Ke neli ik chom ta langpon thek tahai, latum ta osomar do-o. Athe apok ame apok alang ke lang undet tahai, api ari areng ahung ke longpi thekthedet tahai ji pu alam he. Lasi ajat pen non sitame chokchelo, thengthelo, nahok le do, nahok le dam sitame dak hem abang chevang noi pu abang he neli ke nangtum aphan ta nangchiningrilo. Nangtum an sitame number idun pen nangkiri tarle pidun aphan ke nangtum aphansi ajat asong aphan sitame chiningrilo. Ante non nangli ahin pen ke alangliphan puthot hem kachevang thuji aphansi kephapon thulo. Kalang lo. The neli ta osomar ta biprai lang, inut abang ke ha kecharli pini Balipathar si bidun ko, hala aphan ta che-en nam longledetlo, non ta che-en nam longle lang. Ke non labang thom dolo, la kleng aphan ta ha suri ayan chethon nam nangpo. Atumi pen ta asar atum phone nangkori kong. Lahai hai lo he. Lasi ajat pen non nahok le do, nahok le dam sitame. Nangmen kosonlo? Nangmen kosonlo? Henry. Henry. And nang paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Paipai aphan chonghong dinglo ma kevangji aphan? Kosonlo nangmen ke? Sar Chingho. Sar Chingho di. Nang akleng si lo ma? Ante nang ke paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Ke ladak arong asar iklo di? Kalang iklo. Nangli men koson ik ni? Babu Rongphar. Oh, tangte nangli mekar lo ladak Lunse Tokbi kadi? Rongphar. Rongphar. Alangli chor hem pen kebarjui aputhak alam nangli ko-an chinidun iklo? Ya, neli abang ke la-an chinidun ik-e, sitame alangli kedo ha kachongdat kedam, kelodam ahut ta alanglitum det si osomar atum pensi kedo do tema. Lasi sodak abang alangtum det si do amatsi kopi koson ne bang la phone ajoine wrong number tong chetong ne, pine amatsi atumi Budhbar aningve abang ke hala punu ta chevanglo amatsi la pinu abang ta phone chingki the longlok ta ho amatsi punu nangle pen lapu La pinu aphan abang phone ta thidun jo, amatsi amat ang kecheng adep tete puni pini, amatsi so ningve pen amatsi alangli abang dam ik dei pu bon.